Нобэ ди нэтыным адыгэ тхыпхъэм щӏэлъауэ щыта гупсысэ куухэр зэпкърытхыным пыдощэжыр. Ди гуапэу а псалъэмакъыр фи пащхьэ къыдолъхьэр. Иджы гъэщӏэгъуэну цӏыхубзым и теплъэми а бжьакъуэр тет хуэдэу, мис ар дыдэу, мис цӏыхухъум и теплъэ хуэдэу мыр ибубж хъунущ. Иджы деплъу щытым, мис иджысту ажыгъафэ жарикӏ, джэгу сытхьэм яхэт, цӏыхур игъэдыхьэшхыу сыту, ауэ сэ сызэреплъымкӏэ мыр теплъэ жьы дыдэхэм ящыщщ, мис а Македонскэм и бжьакъуэ, а и жыр пыӏэм тета бжьакъуэ зыхуэкӏуэж. Мис а Зулкъэрней жыхуиӏэм, а бжьакъуитӏ жыхуиӏэм, мис абы хуэдэу си гугъэщ. Ар мес ижь-ижьыжкӏэ Мысыр къапщтэу щытым, археологие къапщтэу щытым, мис мо неолит, энеолит жыхуиӏэм мывэ къыщыгъэсэбэпу щыта лъэхъэнэм хуэкӏуэжу апхуэдэу собж. Иджы деплъу щытым, апхуэдэу мис мы Тхыпхъэм деплъу щытым, мыбы долъагъу, мис мыр цӏыхухъу теплъу щытщ, нетӏэ дызытепсэлъыхьар. Мыр цӏыхубз теплъу щытщ, итӏанэ гъэщӏэгъуэныр мыбы и ӏэм дей кӏэрылъыр ӏэщхьэтхьэмпэми ещхьщ, дамэми ещхь хуэдэу щытщ. Иджы мыхьэр адыгэ уджым ещхьу Зэпэхъурейу апхуэдэ къафэ хэт хуэдэу апхуэдэ тхыпхъэу собж. Сызэригугъэмкӏэ, удж къэс абыхэм мыхьэнэшхуэ яӏэу щытащ, псалъэм щхьэкӏэ щыблэ удж щыӏэт, нэхущ удж щыӏэт, уджыр тӏощӏым нэблагъэу щытащ, щхьэж удж къэс зы мыхьэнэшхуэ гуэр иӏэу, дауэ зэрыжаӏэ, удж нэужь къафэ щыӏэжкъым жаӏэти, уджым апхуэдэ мыхьэнэшхуэ ирату щыта. Псори зыхуэкӏуэр, джэгуу псори зыхуэкӏуэу щытар уджырат. Нтӏэ, мыр апхуэдэ тхыпхъэу къызобж, мис мыхуэдэу а анэшхуэ дыдэу къалъытэ, адэшхуэ дыдэу къалъытэхэр удж ящӏу, а уджым къыхэкӏыу мы дунейм а и шэр хуэдэу кӏэрэхъуэнри сытри мис мы къарум къыхэкӏыу собж. Дунейм и зэхэтыкӏэр къигъэлъагъуэ хуэдэу мэхъу моми. Аращ-тӏэ, мыр зэрыжытӏащи, мис а стихие жыхуиӏэу а Китайм, мо Японым а псалъэм щхьэкӏэ псори дуней псор, ар грекхэми жаӏэу щытащ абы теухуауэ дуней псор мафӏэу, щӏыр, псыр, жьыр, ар псори мис апхуэдэу зэхэтуращ жари, апхуэдэу егупсысу щыта. А гупсысэм мы тхыпхъэри къыхэкӏауэ собж. Итӏанэ иджыри зы тхыпхъэм дыхуозэ, мис мыр минитӏрэ щихрэ и ныбжьщ, мыр меот зэманым цӏыхубз фащэм е гуащэ фащэм кӏэрыдауэ щытащ. Дыщэм хэщӏыкӏащ, мыбы долъагъу, и лъакъуэр блэм и теплъэ хуэдэу щытщ, езыр цӏыхубзу. Иджы мыр, мы тхыпхъэр епщыкӏубгъуанэ лӏэщӏыгъуэм ящӏам ящыщщ. Мыткӏэ деплъым, мырикӏ а тхыпхъэм зэрытехьэр долъагъу псорикӏ. Апхуэдэ дыдэу, мис а Лъакъуэм и теплъэр, мис мыуэду блэ хуэдэу къокӏуэкӏри, гу цӏыкӏу хуэдэу мэхъуж. Мис мыбдеж деплъу щытым ар долъагъу. Апхуэдэ тхыпхъэхэм ящыщу ди музейм щӏэлъщ мис мы къэтмакъ цӏыкӏур. Долъагъу мыбдеж Апхуэдэ дыдэу мис лъакъуэр мыпхуэдэу дэкӏуейуэ мэхъу, мыр цӏыхубз теплъу абы и кӏуэцӏ зэрихьэр долъагъу. Итӏанэ гъэщӏэгъуэну мис мыпхуэдэ тхыпхъэ сынэми тещӏыхьауэ щытт, сэ сызэригугъэмкӏэ абдей аргуэру тхыбзэм зыхуэдгъэзэжу щытым. Мис мыбдей деплъу щытым, мыри сыным тету щытащ гъэщӏэгъуэныр гум и кӏуэцӏ а псэущхьэ цӏыкӏу ит хуэдэу. Иджы адыгэбзэм хэтщ гум къинэжа жиӏэу псалъэ. Сэ сызэригугъэмкӏэ мыбы тхыпхъэ тетхэм ди гум къинэжауэ, мис иджысту адыгэм зэрыжаӏэу Тхьэм пщимыгъэгъупщэ жыхуиӏэм хуэдэу, ар абы къикӏыу си гугъэщ. Иджы адыгэм и тхыпхъэм куэдӏи хэтщ мис мы гум и теплъэр иӏэу. Адыгэбзэм уеплъу щытми, псалъэм щхьэкӏэ, инглызыбзэми хэтщ ар, learn by heart, гукӏэ зэбгъэщӏэн. Иджы гупсысэн, гузэвэн, гушхуэн, гунэщӏ, гузавэ, псорикӏ гум епхауэ щытщ. Мо зэрыжысӏауэ, мис Мысырым адэ ижь-ижьыжкӏэ фараонхэм я зэманым щыгъуэ мис а нэхъ я пащтыхь сытхьэр щыщӏалъхьэм а хьэдэр и кӏуэцӏыр кърахт, езы ӏэпкълъэпкъыр мыфын щхьэкӏэ зыгуэрхэр зыщӏагъэфт абы икӏи мис апхуэдэу яхъумэу щытащ. Иджы абы и кӏуэцӏым псори кърахт, тхьэмщӏыгъури, тхьэмбылри, мыдэкӏэ щхьэкӏуцӏри кърахыу щытащ, ауэ гур къранэу щытащ. Иджы абы зэрабжымкӏэ, мо хьэдрыхэ нэса нэужькӏэ, а гур тэрэзэм тралъхьэт абым икӏи къыуцым нэхърэ нэхъ хьэлъэу къыщӏэкӏыу щытым. Абы ӏеягъэ зыгуэр сыт ищӏами гум илъу ябжт. Фӏы пщӏами, ӏей пщӏами, ар гум ириубыдэу ябжу щытащ. Иджы адыгэми гум пщӏэшхуэ хуищӏу щытащ, мис зэрыжысӏауэ гупсысэн, гузэвэн, зэрыгупсысэри гумкӏэ ябжу щытащ, мис чувственные чувства урысыбзэкӏэ жыпӏэу щытым, мис а зыхэщӏэныгъэр зы къэмыну ари гум епхауэ щытауэ ебж. Иджы тхыпхъэхэм деплъу щытми, ар дыдэу дэнкӏи мис мы гур къыхэщу щытщ, ар мы Цӏыхубзым и фащэми хэтщ, ӏэщэми дыщыхуозэ. А гур зэрыжысӏау мис адыгэм егъэлъапӏэ псалъэм щхьэкӏэ мыр сэшхуэм тедзауэ щытщ, мыр ӏэщхьэтхьэмпэм хэтщ. Арикӏ куэд ӏейуэ мыхьэнэшхуэ иӏэу щытщ. Феликс, а гум и теплъэ тхыпхъэр адыгэм куэд щӏауэ зэрихьэрэ? Адыгэм, адыгэми куэд щӏауэ зэрихьэу собж, щхьэкӏэ жыпӏэу щытым мыр дунейпсо мысту тхыпхъэу щытщ. Щхьэкӏэ жыпӏэу щытым а теплъэр иӏэу гум и Образыр къызогъэлъагъуэ мис псалъэм щхьэкӏэ мамонтым и сурэт ещӏауэ Испанием мыр зы мыст къурш гуэрым хэту мы сурэтыр къагъуэтыжауэ щыта. Зэрыплъагъуу мыбы а гум и теплъэр мис иджысту дызэресам хуэдэу щытщ. Сызэреплъымкӏэ мис а зэманым хуэкӏуэу адыгэми мы гум и теплъэр мис мыхуэдэ тхыпхъэкӏэ утыку зыгуэр жиӏэну, зыгуэр итхыну, а гум теухуауэ зыгуэр къриӏуэну щытам, мис мыхуэдэ теплъэ ищӏу, тхыпхъэ ищӏу щытащ. ӏэщэ-фащэм нэмыщӏ шыбгъэрыщӏэхэми тращӏыхьу абы. Нтӏэ, мис, мис а шым и ӏэмэпсымэхэм абы шы-уанэ зытелъ сыт Иджы абы деплъу щытым и бгъэм деж шыбгъэм ар гум и теплъэ иӏэу ящӏу щытащ, е хъурейуэ, мис мы шэрхъ жыхуэтӏам и теплъэ иӏэу. Арикӏ хабзэшхуэу щытащ, абыикӏ къару къриту ябжу щытащ. Итӏанэ и дахагъэри тӏэкӏу япэ ищу хъуа щхьэкӏэ, итӏаникӏ а тхыпхъэ теплъэр къэнауэ, мис шы ӏэмэпсымэм, шы ӏэпслъэпсым яхэту щытщ. Мыбы дыщытепсэлъыхьым, мис анэм и теплъэ, анэм и тхыпхъэ жыпӏэ хъунущ, адэ ижь-ижьыжкӏэ хуэкӏуэжу, ар мы ӏэщхьэтхьэмпэхэм фӏы дыдэу дагъэлъагъу. Иджы цӏыхухъум и теплъэ зэрыжысӏауэ, мис мы ӏэщтелъ жыхуиӏэ адыгэ ӏэщэ зыпхъумэ афэ джанэм и гъусэу зэрахьэу щытам, мис фолъагъу, дыщэидэкӏэ ящӏауэ, мис мыдэ мы тхыпхъэри мыбдеж щыдолъагъу. Мыр мис мыуэду бгъэуву щытым болъагъу цӏыхухъум и теплъу, мыдкӏэ тӏэкӏу стилизовать зэращӏыжар. Мыдкӏэ зэбгъэндзэкӏыу щытым, мыбдей А афэ джанэ къызыхэщӏыкӏым къыхэщӏыкӏауэ ӏэр ихъумэу апхуэдэу гъэщӏэгъуэну мысту иӏэт, гъэбыдауэ уи ӏэр щихъумэу. Итӏанэ мыбы гъэщӏэгъуэну ӏэм теплъхьа нэужькӏэ зэран хъутэкъым, ӏэщэ пӏыгъынми сытынми зэран хуэмыхъуу апхуэдэу щытт, ауэ мыдэкӏэ къихъумэу уи ӏэр е джатэ е сэшхуэ къытехуэми сытми имыупщӏэтэну мис апхуэдэу ихъумэу щытащ. Ауэ мыдэкӏэ гъэщӏэгъуэныр сыт? Зауэм щыкӏуэм мис мыхуэдэу ехьэхауэ щыт, ауэ е зы щӏыпӏэ хьэщӏапӏэ кӏуэм сытым мис мыхуэдэу дэхьеяуэ, мис мы тхыпхъэр къыщӏэщу мис апхуэдэу а и ныбжьэгъу, и благъэ, и фӏыуэ къыхущыт цӏыхум щыхэхьэм мис мы дамыгъэр цӏыхум деж хуэгъэзауэ щыт. Зауэм щыпэрыхьэм мыр ӏэм телъу, ӏэми къару къыхилъхьэ хуэдэу хъут, мыдэкӏэ мы хъарым ихъумэу щыта гъущӏ хъарым. А памцӏэ цӏыкӏум сыт и мыхьэнэр? Мис мы цӏыкӏумкӏэ а мы ӏэщтелъыр темылъэтын щхьэкӏэ. Уи ӏэр нэщӏ имыщӏын щхьэкӏэ, мис мыр ӏэпэм, мис мыде зы мыс цӏыкӏу къыхэкӏыу щытащ, ар ӏэпэм палъхьэт абымикӏи, итӏанэ мыбыкӏэ ягъэбыдэжт. И уи ӏэр мыст имыщӏу, зэпымычу хъумауэ щыту, мис апхуэдэу зепхьэу щытащ. Мыдкӏэ еущыджейр мыдкӏэ тралъхьэжт абымикӏи, мыдкӏэ афэ джанэр кӏуэт, абы уи ӏэпкълъэпкъыр зэрыщыту ихъумэт, ауэ иджыи хьэлъэтэкъым мо Европэм я афэ джанэ сытхэм хуэдэу, иджыикӏ ӏэщэкӏэ ӏэкӏуэлъакӏуэу уигъэлажьэт. Иджы мис мыдэ мы сэшхуэм и кӏым тет тхыпхъэ цӏыкӏухэр фолъагъу, мыде моу тӏэкӏу нэхъ пӏащэ цӏыкӏу мэхъу, абымикӏи нэ цӏыкӏу хуэдэу иӏэу щытщ, мыдэкӏэ нэхъ пӏащӏэ мэхъури аргуэру макӏуэ, мис мыпхуэдэу тхыпхъэ зыбжанэу зыхэту щытщ. Ауэ тӏурытӏу зыхохьэ мыбдежхэм. Ар дыдэр Мы жыр пыӏэм деплъым, ар дыдэри долъагъу, мис мыбдежхэм дей къекӏуэкӏыу, мис мыпхуэдэу къекӏуэкӏыу кӏуэуэ. Апхуэдэ дыдэу тхыпхъэр мис мыр сэшхуэ къызэрахьэкӏыу щыта бгырыпхыращи, абыикӏ а тхыпхъэ дыдэ щыдолъагъу. Мис мыбдеж. Мис мыбдеж ар дыдэ. Иджы сэ сызэреплъымкӏэ а тхыпхъэр къызытекӏар мис мыр а меот зэманым къагъэсэбэпу щыта бгырыпхым тралъхьэу сыту. Мис мыбы деплъу щытым, мис мы адыгэ тхыпхъэр Мис мы ӏыхьэр къыхэтхыу щытым, долъагъу, мыбдей и натӏэр къакӏуэ хуэдэу, мыбдей и нэ цӏыкӏур хэсу, мыр и пэр кӏуэу апхуэдэу псэущхьэ. Иджы мы зэманым деплъу щытым, мыбы мис мы дыгъужьыщхьэр апхуэдэ дыдэу гъэщӏэрэщӏауэ щытщ. Мис мыбдей и натӏэр макӏуэ, и нэр долъагъу, и тхьэкӏумэр моуэ кӏэрикъуза хуэдэу мэхъу, абымикӏи мыдэкӏэ мэкӏуэж. Мыбы дыгъужьым и жьэм Моу е бабыщ е зыгуэр ишха хуэдэу абы и щхьэр къиплъ хуэдэу щытщ. Зыр зым зэришхыр, ар зэрызэхэтыр, мы дуней псор хъурейуэ а зэрыжыхуэтӏам хуэдэу къызэрекӏуэкӏыр, лы зышхым а мыстыр ешх, модрейм удз зыгуэрхэр ешх, зы лы, лы зышхыр дунейм ехыжа нэужькӏэ Абы мис а удзыр егъашхэ, мис апхуэдэу псори зэрызэпыщӏар къигъэлъагъуэу мыр абы мыпхуэдэу къищтуращ. Иджы деплъу щытым мыбдей щхьитӏри мыпхуэдэу макӏуэ, ауэ адэкӏэ стилизацэ хуэдэу мэкӏуэж абымикӏи, мис мыбдей ар тхыпхъэм зэрыхыхьар дегъэлъагъу, мис мыбдеж. Итӏанэ мыбы деплъу щытым ар дыдэу мис мыпхуэдэу тӏурытӏу зэрыхуэкӏуэжыр мис мыпхуэдэ дыдэу долъагъу мыбыи. Итӏанэ ар тӏэкӏу егъэдэхэн къыщӏадзэ абымикӏи, Мис апхуэдэ дыдэу мы гъуаплъэ къыщагъэсэбэп зэманым щыгъуэ щыӏауэ, мис дыгъужьхэм я щхьэ цӏыкӏур мис мыпхуэдэу кӏэрылъу щыгъэ хуэдэу ящӏауэ щытщ. Ар дыдэу мис мыдэ мыр гъуаплъэм къыхэщӏыкӏауэ псы зэракӏэ ӏэмэпсымэщ. Мис мыбдей и лъэныкъуитӏымкӏэ дыгъужьыщхьэ, мис мыпхуэдэу кӏэрытщ. Абыикӏ абы и лъыр ихъумэ хуэдэу, абы оберег жыхуиӏэращ, адыгэбзэкӏэ зыхъумэ ӏэмэпсымэ, зыхъумэ тхыпхъэ жыпӏэ хъунущ. Иджы ар мыст мэхъуж абымикӏи. Стилизацэ жыхуиӏэм хохьэжри, тхыпхъэ хуэдэу нэхъ тыншу сурэтыр пщӏын щхьэкӏэ мыбы хуокӏуэж. Абы и эстетикэ лъэныкъуэр апэ ирагъэщ абымикӏи мис мыпхуэдэу апэу и теплъэу щыта къыпхуэмыцӏыхужу апхуэдэу, ауэ ӏэщэр, щыгъыныр игъэдахэу адыгэ тхыпхъэм хохьэж. Мес, псалъэм щхьэкӏэ Дагъыстэным абы щхьэкӏэ черкес нагъыш жарикӏ, адыгэ тхыпхъэ жерикӏ, абыкӏи ягъэщӏэращӏэ я ӏэщэр, я фащэм мис а хьэзыр сыт хыхьэм абыи хохьэж иныкъуэм. Мис мыбдежи мыр цӏыхубз бгырыпхым хуэдэщ. Цӏыхубз фащэм хэхьэу щытауэ бгырыпхэр. Мис мыбдей деплъу щытым, а дыгъужьым и теплъэ жыхуэтӏар мис мыбдеж долъагъу ар дыдэу. Ауэ гъэщӏэрэщӏа дыдэу мысу зэхыхьэжауэ апхуэдэу. Мырикӏ гъэщӏэгъуэныр сыт, зэман дэкӏыу мы тхыпхъэм и мыхьэнэ ящыгъупща нэужькӏэ цӏыхубзым и бгырыпхым мис мыдей ипэм де фокӏэщӏымрэ къамэмрэ зыпырыдзауэ тралъхьэ. Абыикӏ мис а цӏыхубзыр къихъумэу. А ныбэ епхауэ щытщ-тӏэ цӏыхубзыр анэ зэрыхъунурикӏ, мис ар нэхъ ехъумэу, ар мис мы тхыпхъэхэмкӏэ нэхъ мис а оберег жыхуэтӏэр, ар япэ ирагъэщу мис апхуэдэу тхыпхъэ узыхъумэн традзу щытащ абдеж. Абы нэмыщӏ мис мыдэ мы бгъэӏулъым деплъу щытым, мыбыи зэрыжыхуэсӏауэ мис мыбы мыбыкӏэ деплъу щытым а цӏыхубз теплъэр, мыдэкӏэ деплъу щытым цӏыхухъу теплъэ дамыгъэхэр тхыпхъэ, дамыгъэ хуэдэу ябжыр тхыпхъэхэр тетщ. Ар зыхыхьэжа нэужькӏэ адэкӏэ цӏыхубзыр анэ зэрыхъу, сабий зэригъуэт, мис ар къикӏыу мис мыдей тетуращ. Ари тхыбзэу убж хъунущ, нэхъ мис мы тхыпхъэм, тхыпхъэм къикӏыу. Гъэщӏэгъуэнщ мыдей, уегупсысмэ, цӏыхухъу ӏэщэ-фащэм цӏыхухъу дамыгъэ тетын хуейуэ, цӏыхубзым цӏыхубз дамыгъэ тетын хуейуэ къыпщыхъу щхьа мы дыбгъэлъэгъуахэм уегупсысым, цӏыхухъум ей цӏыхубзи дамыгъи тету щытщ, цӏыхубзым ей цӏыхухъу дамыгъи тету щытщ. Абы къикӏыр мыращ, иджыпсту мы мыстым цӏыхубз дамыгъэ жытӏэ щхьэкӏэ, абы иджыри зыкъом епхауэ щытщ. Нэхъ зиубгъун жиӏэу, мис иероглиф къэс псалъэм щхьэкӏэ мыхьэнэ гуэр иӏэу щытщ. Иджы мы тхыпхъэхэр а япэу теплъэ иӏам къыщхьэщокӏри, понятие жыхуиӏэм хуэдэу хэхьу мэхъу мыхьэнэ зыгуэр. Иджы абы фӏыгъэ жиӏэу къикӏыу мэхъу зыгуэрым, зыгуэрым куэд хъун, бэгъуэн жиӏэу къикӏыу мэхъу. Зым мис нэхъыбэу мис мы Дыгъэм и теплъэр псалъэм щхьэкӏэ ар дэнкӏи хохьэ. Мис мы дыгъужь жыхуэтӏам и теплъэр абы къихъумэр, къызэрихъумэр ар дэнкӏи хохьэ. Ауэ мис мы пщащэм и тхыпхъэр апхуэдэу цӏыхухъу ӏэщэм хэхьауэ схуэзаӏым. Ауэ цӏыхухъу ӏэщэм хэту дызэсар ари цӏыхубзым и тхыпхъэхэм Цӏыхубз фащэм ирахьэлӏэ тхыпхъэхэми хохьэ. Псалъэм зэрыжысӏауэ, мис дыгъэм и теплъэр, мазэм и теплъэр, щӏым и теплъэр, псым и теплъэр ар псом щхьэкӏи зыу щытщ, къикӏыр мис а дуней псор зэрызэхэлъ жиӏэу къикӏыуращ, зэрызэпхар жиӏэу къикӏыуращ. Мис ар псорикӏ зэкӏуу, гармоние жыхуиӏэм хуэдэу зыхущыту адыгэ фащэми, ӏэщэми, мыдэкӏэ шы-уанэ зытелъми, итӏанэ а тхыпхъэм щыщ унэм и кӏуэцӏми традзу щытащ, тращӏыхьу щытащ, арджэн а жыхуэтӏа пӏуаблэхэми хэту щытащ. Мис ар псори тхыпхъэ зытехьэм а зытехьар гармонизировать ищӏын хуейуэращ. Нэхъ зэкӏуу, нэхъ фӏыгъэр нэхъыбэу хэлъу, мис ар хилъхьэ хуэдэу, мис апхуэдэ тхыбзэкӏэ тедзауэ убж хъунущ. Мис иджыпсту зыхэзгъувар, мис а таблицэ хуэдэу хъужыр икӏэм-икӏэжым, а тхыпхъэр зэзыхыхьэращ, а тхыпхъэм мис япэщӏыкӏэ зыгуэрым и теплъэ жери, теплъэм къыхокӏри, тхыбзэ мэхъуж. Мис мы иероглиф жыхуэтӏэр. Мис ар тхыпхъэщ. Тхыпхъэм а тхыбзэм нэхъ игъэдэхауэ зэрахьэ, къагъэсэбэпращ, сэ сызэреплъымкӏэ. Итӏанэ функцэ, мис а дамыгъэ хъужыр лъэпкъ къэс и герб жыпӏэ хъунущ. Мис мыр мы лъэпкъым ейщ жыӏэу арикӏ къикӏыу щытщ. Итӏанэ дамыгъэ зыбжанэ цӏэрыӏуэ мэхъу абымыкӏи, арикӏ. Мис псалъэм щхьэкӏэ мыбдей долъагъу адыгэпщ унагъуэхэм я дамыгъэу щытар, я ныпу щытар. Иджы арикӏ а зэрыжыхуэтӏам хуэдэу а тхыпхъэм къыхокӏ абымикӏи, иджы мыр зауэм щыкӏуэм, сэ сщӏэрэ, хьэщӏагъэ зыгуэрым ирахыну къыщыкӏуэм е апхуэдэхэм щыгъуэ лъагэу къаӏэтт абымикӏи, абы, мис а бэракъым щӏэту, а ныпым щӏэту, мис мы пщым и уэркъхэр, сытхэр зэгъусэу зауэми хэхьэу щытащ. Мыдэкӏэ иджысту дипломатический визит жытӏынщ, апхуэдэу зы щӏыпӏэ кӏуэнуми, мис а дамыгъэмкӏэ къацӏыхужу занщӏэу мис апхуэдэу утыку къиувэу щытахэщ. Мис мыбы Къэбэрдейм щыщу Плӏы, итӏанэ, ну, иджысту Джылахъстэнейр жызоӏэ, урысыбзэкӏэ Малая Кабарда жыхуэтӏэ Тэрч адрыщӏкӏэ щыӏэ адыгэ лъэпкъхэм я дамыгъэхэри хэтщ. Абы пщыгъуэу тӏу щыӏар, мыдрей Къэбэрдейм пщыгъуэу плӏы щыӏати, мис а псори зэхыхьа нэужькӏэ зэрыщыту пщышхуэм Ар я тхьэмадэ хъут, абымикӏи пщышхуэр къыхахт, ауэ псэухукӏэ пщышхуэу утыку иту щытащ. Мис абы ипкъ иткӏэ мис мы дамыгъэхэр пщы лъэпкъхэм ейуэ, абыкӏэ къыпхуэцӏыхуу мис мы пщым и пщыгъуэ жыпӏэу абы щыщ, е нэхъ мысту щолэхъу жей щолэхъужь и цӏэ зрихьу мис мы шы Адыгэшхэм щыщ нэхъыфӏ дыдэу ябжу щытар, мис мы щолэхъу дамыгъэр трагъэувэу щытащ, абы нэхъэ нэхъ шы лъэщ дунейм темыту ябжу щытащ, абы теухуауэ куэд топсэлъыхьыж, епщыкӏуиянэ, епщыкӏубгъуанэ лӏэщӏыгъуэхэмикӏ. Псалъэм щхьэкӏэ, урысыбзэми мис а Былины жыхуиӏэ абы я эпосым хэтщ Седлает Илья своего коня черкасского, Итӏанэ седлает его седлом, седельком черкасским. Итӏанэ нэгъуэщӏ вариантым Добрыня теухуауэ ар дыдэ жеӏэжыр, седлает он своего коня черкасского, подвязывает. Иджы адыгэ уанэм-тӏэ а ӏэмэпсымэ ехьэлӏар зыкъомыфӏ хъут, абы теухуауи топсэлъыхьхэ. Мис апхуэдэу цӏэрыӏуэу щыт. Феликс, нобэрей махуэкӏэ упсалъэмэ, мы адыгэ тхыпхъэ сытхэр къагъэсэбэпу щыт, иджырей дунейм хагъэзэгъэфрэ? Иджыпсту, нтӏэ, мис дыщэкӏхэмикӏ, мыдэкӏэ дыщэидэ сытхэми къыщагъэсэбэп, ауэ иныкъуэм къикӏыр къагурымыӏуэу, дэ нэхъ дахэ тщӏынщ жаӏэ абымикӏи, езы тхыпхъэм и хабзэ зэхакъутэ. Мыдэкӏэ нэгъуэщӏ тхыпхъэ къащтэ абымикӏи зэпхьэлӏэну хуэмейм ирахьэлӏэ. Зэрыжытӏа, мис пщащэ ӏэщэтхьэмпэм тетын хуей тхыпхъэр цӏыхухъу фащэм хагъэувэ иныкъуэм. Е цӏыхухъу фащэм хэт тхыпхъэр къащтэ абымикӏи цӏыхубз фащэм хагъэувэ. Ахэр къызэремыкӏур ямыщӏу. Ар хабзэкӏэ абы зэрытеплъхьэ мыхъунур ямыщӏу. Сэ сызэрегупсысымкӏэ, мис абы дытепсэлъыхьауэ щытащ фащэм дыщытепсэлъыхьым. Иджы мы дамыгъэри, дамыгъэри тхыпхъэри, ну, тхыпхъэу убж хъунущ, дамыгъэри тхыпхъэм и ӏыхьэу убж хъунущ, щхьэкӏэ жыпӏэу щытым, ар псори зы системэу зыхохьэж псорикӏ. Иджы а системэр зищӏысыр, къызытекӏар, мыхьэнэу иӏэр, къызэрагъэсэбэпу щытар щыгъуазэ хъуа нэужькӏэ, цӏыхур Зыгуэр игъэдэхэну мы тхыпхъэм хилъхьэну мурад щищӏым, а тхыпхъэри тэмэму, и хабзэ хэлъын хуейр, хабзэкӏэ къыщыбгъэсэбэпын хуейр къыгурыӏуэу апхуэдэу ищӏыфыну. Дызэрытепсэлъыхьауэ иджырей зэманым къыщыкӏуэм, мис, псалъэм щхьэкӏэ япэм къэмыгъэсэбэпу ноутбук жыпӏэн, телефон жыпӏэн, зыгуэр жыпӏэн. Мис абыи, псалъэм щхьэкӏэ телефоныр пщащэм ейуэ щытэмэ, а пщащэм нэхъ хуэзагъэ а тхыпхъэр тебдзэ хъунущ. Цӏыхухъум ейуэ щытым, мис апхуэдэ дыдэу, мис, ӏэщтелъым, сэ сщӏэрэ, тажым тетауэ щытар, жыр пыӏэм жыхуэтӏыным, фочым тету щыта тхыпхъэ зыгуэрхэр тебдзэж хъунущ. Ар дыдэр машинэм дыщытепсэлъыхьым иджысту аэрография жари ягъэдахэ зыгуэр, мис абыи а тхыпхъэм щыщ зыгуэр хэбгъэхьэ хъуну къысфӏощӏ. Феликс, мы упщӏэ гъэщӏэгъуэнхэр ди гъусэу нобэ зэзэпкърыпхамкӏэ тхьэразэ къыпхухъу бжыдоӏэ, уи ӏэщӏагъэм и хъер Тхьэм уигъэлъагъу. Упсэу тхьэразэ къыпхуохъу. Телевизорым еплъхэм фӏэхъус гуапэ изохыж мы адыгэ культурэ жыхуэтӏэм и кууагъыр, абы гупсысэу хэлъыр, абы щӏэныгъэу хэлъыр ди лъэпкъым къыгурыӏуэжын Тхьэм ищӏыж. Тхьэм жиӏэ.